Shalom. Parhalado pasahaton selamat hari Minggu. Tusude ruas nambadohoti par mingguanon. Martua ma akanaro di bagasan Tuhani. Minggu tasaderion iman margoar minggu okuli. Lapatanna saitongdo mangaranap mataku dopak jahuba. Topik minggu tasaderion padiri roha dohot hosa mangalului jahuba. Tapuji madebata di bagas salas ni roha tende homa ukap bahal na umuli. Marhite-hite guarni de bata ama, dohot guarni anak Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tonde perbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Saitung do mamerengi matakku tu Jahoba, ay ibana do manginet patu sian jorgong. Say do pakon maahu, jala asiro hamdiau, ay punjung jalan nadago doahu. Hodo ale Jahoba di haluton rohaku, ale di batakku, marhapo santu hodo au, say unang paila au. Haleluya. Haleluya. Martang yang mahita ale amanami na di benua ginjang disuruho anakmu Tuhan Yesus Kristus tu portibion asa disegai akka ulau ni sibulisi say padungo mahami marhite-hite tondim na badiai asa unang terpedem kami di bagasan dosa alai asa monang kami saat rudi ujung jala asa mardame kami saleling di tanoon pai masahat kami Tuhan uluan nasra suda marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aku
tatangi homa patik di bata di minggu tasaderion iman nine sian 5 Musa bindu 4 ayat 20 sia. Alai ia dilului kamu olak ni Jehovah dewatamu say jupang hodo ibana molo tung dilului kamu ibana sian nasa rohamu dohot sian nasa ate-atemu ido sahat na atong rak mangido gugo mahita sian debata lah maulahu na hombartu patik nai ali Tuhan debata saya pergugui mahami maulahu na hombartu patik ni amin. Dia dopan ni debata tatopoti madosata martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan para siroha na sumurung amani Tuhan Yesus Kristus si pangulu kami. Kami halak pardosa dadangolon ro tujolo ni habang sahabadiomi manopoti jala menganggukon dosa nami. Masay jok do warsai kami ho marhite-hite pikiran dohot kata dohot pambehan nami narwai ndang huhaholongi kami ho sian nasa roha nami dohot nasa ate-ate nami dohot nasa tondi nami dohot nasa gugu nami nang dongan nami ndang doson diri nami hubahin kami dibaheni tamado remasamu jala uhumamu kami tu hamatian saliling ni liling nai alai nama purus mahami nuang tu asinoroham nagudangi mangidu sian nasa rohanami
hasesaan ni dosa nami saluna, sai urupi mahami, paubahon rohanami, ahlani Tuhan Yesus Kristus, anak haholongan ni roham si pangulu kami, dohot alani guarmu na badiai, ale Tuhan, saya si maroham di kami halak dan angolon, amin. Tabegima hata baga-baga, taringot tu hasesani dosata. Songonondo hatani Tuhan Yesus, Roma hamu tuahu, hamu akan aluja jalana sorat, hupasonang pehamu. Buat hamu ma augakku tu hamu, gurohon hamu ma yanau, aina lambuk doau, jala naseret maroha, asa dapotan kasonangan tundimuna, ai lambuk doau gakku, jalan yang doho nahu paprosaton. Hasangapon ma di debata na diginjang. Amin. Hatani debata epistel di minggu tasaderion di enek sian Heber bindu 10 mamuka sian ayat 10 sia sahatu ayat 25 tajahama margati sore atong alea kadongan adong do dihita hiras ni roha lahobongot tu bagasan na badiai di bagasan mudar ni Yesus. Jala adong do dihita malim nabulon, si gom-gom bagas ni debata. Momos mata tiop pakirimon nata perhatopoti ai haposando namar baga-baga osa. Unang tatadikon parpungat tahian songon nahina solmalhon ninadiba tung masih paingotan makita jala lam iman yang ala lam jonok di ida kamu hari ima sahakna martua do akana tu mangikon hatan di bata jala na peoksa amin.
Aduh sadamu aduh sayuni samudari siwasmi ai mana meha doguni sahini nama lumuh narisi oloi majogo nai lului muana uni sopo nama Tuhanmu wani orseanimu namai ai manang dunia mawani dengan doa koroni sumur datu masih jaloni karo manamun siari oloi majogo lului muana uni sopo omungani orseanimu namai taha tindak pemaha porsiotai songon hina tindak kondidongata saha porsiaun di sandok portibion rak mahita mando au porsia di debata jahuba hidu ama pargugun asal kudusan natu palange dotan au porsia di Yesus Kristus anak debata jahuba nasasare imana tiruun si Maria na gabi-gabi senton di perbadia andorang so habuani nama ini di pengumuman silatus nama tetar pajar juga na dihau penersilan na tua tu benar turu membitanu na mulak mangulu dia di patuluku na mana itu surgo lahu siam debata jahuba ning pargugun na suatu urusan isi may bana pengamugat so tanah on mangumi halak mangulu do mate au porsia hiton di perbadia jalan rosa daluria nabadia uria atau panyaka kristen akan nabadia do dihadakan dosa do dihatai namando mulak mangulu sebut dan halak mate do dimaluan naso asuda amin. Tabigi makor ina Kamis laos diuduti manon kor lansia.
titing di Huriatta di Bagasan mingguon. Minggu 8 Maret 2026. Sada guarni minggu. Guarni minggu ta sadarion ima minggu okuli. Lapatanna saya tongdo mangaranak mataku do Pak Jahoba. Topik ni minggu ta sadarion padiri roha dohot hosa mangalului Jahoba. Paduahon pertangyangan sektor. Di hari Jumat tanggal 10 Mei 2026 di Patupa Huriatta do pertangyangan sektor di Bagas ni keluarga. Sada sektor sada dohot tolu di Bagasan ni keluarga Sintua Yunpri Hutagalung SH MSI Inang Aburu Situmorang. Alamat Jalan Tutul 5 nomor 725. HP terlampir. 2. Sektor 2 dohot opat di Bagas ni keluarga Inang Nyonya Situa DJ Tarihoran Boru Sitorus. Alamat Jalan Selat Batam Blok D4 nomor 2 Kapling Angkatan Laut. HP terlampir. Turpuk Jamita Dienet Sian Sada Samuel 10 ayat Sada 1 ayat 10. Dohot tema Marparange songon anak hati uron. Atong riamahita rotu partangyangani dibuka masuk pukul 10 sia tolu puluwit tolu mangapuli di hari Minggu tanggal 15 Maret 2026 pukul 10.02 WIB di Patupa Huriatta do Pangapulion Tupinopar ni keluarga Insinyur Solhot M. Siahan Nahinan Sintage Boru Siregar Nahinan Ruas Sektor Opat Wik Saplopat. Alamat Jalan Bambu Duri 5 nomor 10 Pitu Pondok Bambu na diuluhon ni Inang Bibel Pro Juliani Boru Tarihoran. Opat Dewan Koinonia. Opat A PA Remaja. Di hari Sabtu tanggal 14 Maret 2026 di Patupa Huriatta do PA Remaja mulai pukul 10 Pitu 30 WIB maringanan di konsistori gereja na diuluhon ni Amang Situa Yunpri Hutagalung SH MSI Nas PA Dienet Sian Mateus 27 ayat 27 1 ayat 30 sada. Pinangido tu sude remaja di Huriatta dohot parguru malua asaria mandohoti PAI. Opat B perubahan jadwal PA seksi ama. Pinabotoho tu sude ama HKBP Pondok Bambu memuka sian hari Rabu tanggal 10 Maret 2026 PA seksi ama dibuka masuk pukul 10 sia 30 WIB maringanan di ruang konsistori. Pinangido tu sude seksi ama asaria madohoti PAI. 5 Dewan Diakonia Komisi Beasiswa. Komisi Beasiswa HKBP Resort Pondok Bambu nunga patupahon rapot pengurus na di hari Minggu tanggal 1 Maret 2026 nang salpu. Dohot haputusan rapot ima 5A KBS menyetujui 2 halak calon nama jalo beasiswa di tahun ajaran 2026-2027. Naomi Nainggolan mahasiswi mengganti adikna Yolanda Nainggolan. Vicky Simarmata kelas 10 SMK. 5B KBS Laho mengupdate manang memperbaharui petunjuk teknis songon naung adong di ADART na bersifat situasional. Ima pasahaton santunan tu peserta didik nama jalo beasiswa naung marujung ngolu natorasna. 5C
nunga terpilit Badan Pengurus Harian Komisi Beasiswa periode 2026-2020. Onom, periodisasi seksi-seksi dohot punguan kur. Pinangido tu ketua-ketua dewan asa pasahaton guar-guarni pengurus seksi-seksi manang punguan kur. Natar pilit tu sekretariat gereja paling lambat di hari Jumat tanggal 10 Maret 2026. Pelantikan pengurus seksi-seksi dohot punguan kur natar pilit periode 2026-2020 di Patupa di hari Minggu tanggal 22 Maret 2026 di Parmingguan pukul sia 30 WIB. Pitu, maka tidak kon hapor seal. Di hari Minggu tanggal 12 April 2026 nanaeng ro di Parmingguan pukul sia 30 WIB di Patupa Huriatta do Pakkobasion maka tidak kon hapor seaon manang pelayanan lepas sidi tupar guru malua tahun ajaran 2025-2026. Adorang sohab maka tidak kon hapor seaon pinangido tu sude parguru malua asa romat dohoti rangkaian kegiatan ima ujian tertulis di hari Sabtu tanggal 14 Maret 2026 mulai pukul 16.01 10.07 45 WIB maringanan di konsistori. Ujian lisan manang wawancara didampingi na tua-tua manang wali di hari Sabtu tanggal 20 Maret 2026 mulai pukul 15.01 10.07 WIB maringanan di konsistori gereja. Walu, pertukaran pelayanan firman SHKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Di Minggu sadarion tanggal 8 Maret 2026 di Patupa pertukaran pelayanan firman SHKBP Distrik Walu DKI Jakarta hobar tusi namar jamita di Huriatta ima Parmingguan pukul 7 WIB Pendeta Pontius CH Siregar MDiv Sian HKBP Gedong Resort Kramat Jati. Parmingguan pukul sia 30 WIB Pendeta Jojor Pardede MTH Pendeta Fungsional Sian HKBP Resort Rawamangun. Parmingguan pukul 10.06 WIB Pendeta Mega Masiria Siagian STH Pendeta Fungsional HKBP Sian Resort Cijantung. Jala Amang Pendeta Dr. Jusen Buang Manalu Makobasi di HKBP Sudirman pukul 8.20 WIB. Amang Pendeta Edi Sitindaon STH MPD Makobasi di HKBP Menteng Lama Gembira pukul sia WIB. Inang Bibel Fro Juliani Burutari Horan Makobasi di HKBP Pulau Asam pukul sia WIB. Sia amplop ucapan syukur bulanan di hari Minggu sadarion tanggal 8 Maret 2026 di Patupa Huriatta do punguan pilihan tujolo ima pasahaton amplop hamualateon bulanan dohot partortingna pilihan parjolo tolu kantong ima tuhuria dohot pusat. Pilihan paduahon amplop ucapan syukur bulanan tujolo dung sidung jamita atong tapasahat mapeliani di bagasan las niroha. 10 amplop tu haporluan Pakkobasion Sosial Huria. Di hari Minggu tanggal 15 Maret 2026 di Patupa Huriatta do papungu amplop tu haporluan Pakkobasion Sosial Huria. Tapasahat mai tujolo dung sidung jamita. 10 sada konven pangula Nago Tiki. Marsogot hari Senin tanggal sia Maret 2026 mulai pukul 10 WIB sahat tunasidung di Patupa Konven Pangula Nago Tiki SHKBP Distrik Walu DKI Jakarta maringanan di HKBP Resort Kebayoran Lama. 12 ucapan terima kasih. Parhalado dohot sude ruas HKBP Resort Pondok Bambu Pasahaton Mauliate tu sada saplopat keluarga NN ruas HKBP Resort Pondok Bambu na menyumbangkan 2 set TV ukuran 25 inch merek Aquaclit
mengganti layar infocus. 2. Keluarga NN na menyumbangkan sada unit motor merek Yamaha, nomor polisi B onom sada onom sia PKF, lengkap dohot BPKP untuk operasional gereja. Saya dipasu-pasu tuhatta manasida suang songoni nang niula ni tangan nasida. 10. Ruas namar sahid. Di bagasan parsahito do ruas ni Huriatta sada inang Nyonya Hilbas Sitorus Boru Marpaung nung ngamulak tubagas nasida dung piga-pigare dirawat di rumah sakit pusat Pertamina ruas sektor Tolu Wik 12 tabuan ma di bagas tangyangta asalam tu hipasna di hilala rohana sida. 14 parhepengon pelian tuhuria 12.140.650 rupiah. Pelian tu pusat 15.816.350. Pelian tu DSH 620.000. Transistori 12.040.000. Pengumuman sude 41.420.000 rupiah. Songonima titing di Huriatta di bagasan mingguan saya dipasuk-pasuk tu hatta masude pakko basio dohot peliani bain sangap dohot puji-pujian di guarni tu hatta. Mau lihatin. Tapi gema kor gabungan las juduti manon kor aman yang Huriatta.
Merende huria nomor 720 tapasaha ma peliata. sian saluhut naroha ima mangaramuti yate-yate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus
Tuhatai. Amin. Huriani Tuhata namar pungu di bagasan tikion adorang so hujahon hami barita nauli sian hatani di bata adong dora dingganna upatadaho kami diri nami ati buha jupak kita te amang do inang yaka parsauran naasing muse jala nang penaking nunga di wartahon melalui wartatai alayu patadaho kami madiri nami songon naking kami margoar padita jojor boru pardede. Jadi somalna ra molo dihalak bata kate amang do inang molo didok jojor nina dokan ido jojor. Nah molo jupakku halak na margoar jojor aku boto adok kita di son inang. Saya selalu mengatakan pasti sejarah kita sama. Itu ya jojor. Jadi marjojor ibana itu ya alaniaha di banda tua-tua ima guarniba jojor alamar jojor hami sia hami perempuan. Iya, jadi au manomoronom marjojor ibana. Itu banda udot naking molo Jepang pasti sejarah kita sama ya. Torido husukun. Jala amat tanah mangalapau padita sabam sirait mangula di HKBP Immanuel Kelapa Gading ya haminaking songonata boto di huriata HKBP Rawamangun tolu madak danak di pasu-pasu tuhatta tuhami dua boru sada bawah imara songon parsita data amang dohot inang horas madihita saluhutna barita nauli nasahatu hita di mingguta sadarion imananienit sian buku sada kronika bidu 22 mamuka sian ayat 14 sahat rodi ayat 10 sia songonoma didok disi takasma tapai hud ihud jala idamah di bagasan hasusaan peau naselaun nunga huparadehian di joro ni Jahoba 100.000 talenta sere jala 1 juta talenta perak yang goto baga dohot bosi dang dapot dibangun dibahen hinagodangna toloyaka parhau dohot batu nungahu parade ikon tabaunmu dope tusi akup nii masaitorop akka tukang diho akka padadak batu akka tukang batu dohot tukang hau dohot torop halak napadde diulaon meragam-ragam taringot tu sere perak tobaga dohot bosi dang habilangan godangna tole hehe maho jala ulahon saidonganan ni Jahoba doho dungini dokon sidapit ma saluhut iduk ni Israel asa ditolongi nasida si Salomo anak nai ninna mah da Jahoba de batamuna madongani hamu jala mardame hamu humaliang dibahen ainunga pola di pasahat ibana aka isi ni tanoi tubagasan tangaku jalanunga patu tanoi diadopan ni Jahoba doho diadopan ni bangsona
atong padiri hamuma rohamuna dohot hosamuna mangalului Jahoba debata munai jalahehe mahamu laho paulihon inganan nabadia di Jahoba debata munai asa masuk binoan poti parpadanan ni Jahoba dohot ula-ula ni debata akka nabadiai tubagasan joro si Paulion digowar ni Jahoba ido sahat ni turpupta hurian itu hata taingot dopera amang dohot inang adong lagu ni yanak kota pahopumuna sikola minggu lagu sikola minggu di dok songonon apa yang dicari orang uang apa yang dicari orang pagi siang sore malam ya uang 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 dan uang. Orang selalu mencari uang dan uang. Alanido amang dohot inang diturpukon ditonahon Raja Daud do tuanakonna si Salomo dohot sudi aka iduk ni bangsa Israeli ima dinalaho mabangun bagas joro ni debata si Salomo anak nai takas taboto amang do inang di bidu pitu di ayat pitu turpu tayat dorang seturpu tay dohot di ayat walu tang diloas debata Raja Daud lah mabangun bagas joro ni debata alaniaha ay nungga godang diduruson tanganmu mudar ido molotaida di ayat pitu adorang so turputai ujahau kami songonon didok disi amang do inang jadi didok si David matu si Salomo aleanaha disakap rohaku donian naing pajongjong sada joro digowar ni Jahoba de bataku diet walu didok hape rohatan ni Jahoba madok tuau nunga masai godang mudar di duruson ho jalanunga di hasuhuton ho hamusuon akan abolon dibaheni dang jadi anggoho pajongjong sada joro diguarhu ala godang mudar ni durusonmu tutano di adupaku luar biasa mangdo inang Raja Daud sahalak raja na pinilit ni debata marsakap ibana naing pajongjong bagas joro ni debata tapi Tuhan tidak memberikan kesempatan itu baginya. Alanido amang dohot inang siani boido idaota. Ternyata tidak semua orang diberikan oleh Tuhan kesempatan laho mabangun bagas joro ni debata. Atong molo dilehon Tuhani kesempatan bihita molo dilehon Tuhani kesempatan dihamu ruas ni huria na adong di HKBP Pondok Bambuon marhite mungkin akka panitia na pinajongjong ni huriata dia ka pembangunan di tonga-tonga ni huriata adong naking hujahami di wartatai pembangunan sarana penunjang
Tidak semua orang diberi kesempatan amang dohot inang. Sada pasu-pasu doi jala si hamolete honot doi jika Tuhan memberikan kesempatan itu. Unang marungut-ungut. Lakukan ulahon di bagasan las niroha. Alaidu naking di pasahat Raja Daud tuyanakonna si Salomo do sudi iduk ni bangsui aha didok di sinaking asa padiri roha dohot hosa mangalului Jehovah. Padiri roha dohot hosa mangalului Jehovah. Jaladada holang tona sabingon. Alailas panggilan hidup doi tu bangso ni debata asa masihol nasida mangalului Jehovah. Takas didok di sinaking di ayat 10 pati amang do inang. Nunga di paradis si Daud adong sere, adong perak, adong batu, adong hau, dohot sudi aka tukang aka pade nunga di parade. Laho pajongjong bagas joroi. Alayahan taida disi, namun yang paling penting bukanlah persiapan materi, melainkan sikap hati. Boydo ngasudiradi amang do inang. Lama bahen sada bangunak kita. Alai rohatta dang dus. Boydo dang tulus ulauni. Boydo nung ngaradit jala tasakapi di bagasan hasadaun naeng tabangun sada bangunan. Alai sikap hati kita tidak benar. Celauduna naeng dohonon niturputa di bagasan tikion. Huparadi sude. Alai di bagasan ni ininna. Dakolan persiapan materi dan solan bangunan bahan-bahan bangunan ni alai bohado rohani ima si Salomo anak konnai doh sudi aka iduk ni bangsoi 12 margai laho mangurupi hajong-jongan ni bagas joro ni debata. Alani amang dohot inang adong tuluhal nanaing idaotta marhite barita nauli sian hata ni debata nanaing si pasahaton natuhita di bagasan tikion. Naparjulo sahali naing do di pasahat tuhita buhado hita padiri roha mangalului Jehovah. Jalaido topik ni mingguta sadarion padirihamu marohamuna dohot hosamuna mangalului Jehovah debata munai. Didok diet 10 naking padiri roha dohot ho salapatanna amang do inang kesungguhan hati dang mardua roha dang setengah-setengah. Kesungguhan hita imarohatta laho mangalului Jehovah di bagasan ngulutta. Di zaman partikian sonari ragam do nabuhi mangaliluhon rohani colma. Ragam do nabuhi manaik rohani colmai asa unang fokus ibana mangalului Jehovah di bagasan nguluna.
mau lihat ma amang dohot inang. Di hamajuon ni teknologi di bagasan tikion, gudang dohita tarurupi. Songoni nang dia kapakowasyota di tonga-tonga ni huriata. Taida ma di piga-piga huria. Sonari di piga-piga huria dang di patupa be warta cetakan nunga digital. Di piga-piga huria dang be ruas ni huria mabuan imah bibilna manang alkitabna alai alkitab elektronik nama tabuka dengan doyamang dohot inang alai boy doi gabi manait rohata dang fokus hita lahu mengalui debata marhite parsaurata ditonga ni bagas joro ni debata di bagasan tikion di bagasan ragam yaka parsauran dohot parmingguon di tonga-tonga ni huria. Ido mau lu mengajar par guru malua awamang do ina. Yang kamu bawa belajar sidi adalah Alkitab. Bukan handphonemu untuk membaca firman Tuhan. Dungi di sukun nasida mang do inang. Emang salah inang pendeta? Emang dosa inang pendeta? Bukan masalah benar atau salah, bukan masalah dosa atau tidak dosa. Alai boy doi manait rohatta setelah kita membaca firman Tuhan, alai gabina asing muse taida. Ang gudang jol masunari mekel sendiri ya mang do inang. Mekel amatay. Mekel sendiri amatay, mekel sendiri natay. Mekel sendiri anakonna. Mekel sendiri muse pahopuna. Ayah ado nang namasen na roha. Hape na pinirekilan na nani ida na ido. Boydo mungkin dison tarida songoni amang dohot inang. Ado nang na diperkelin na roha. Hape na adong do di ida. Ima marhite-hite media sosial nai nama bain ima lucu gabe ima nakanin mekel nasida. Alani do amang do inang manati ta. Sudah nai boy do manai rohatta, manai pikirata sehingga kita tidak fokus untuk mendengarkan firman Tuhan, untuk mencari kebenaran firman Tuhan, jala mengalului debata di bagasan nguluta. Coba maju amang do inang. Molo makatai hamu, pajupang hamu. Lau hamu tu kantor ni, kantor camat ni kumajo. Neng adong suruh semuna. Makatai hamu dohot camat. Buado sikap tamang do inang. Kita duduk, hormat, sopan, dan kita memandang wajahnya. Kita enggak pegang handphone kita. Tapi yakon do handphone tay tasakui, tabay tu tasta. Itu adalah etika berbicara. Beh, hebat nih. Sedangkan tu camat boy tabay songoni. Apalagi mahita pajupang dohot debata, apalagi mahita mengalului bohi ni Jehovah, mengalului lomo ni roha di debata di bagasan nguluta. Padiri roha dohot hosa kesungguhan hati kita amang dohot inang. Memberikan hati kita dengan sungguh-sungguh untuk mencari dia. Lului hamu ma Jehovah asa mangulu hamu ninna di kitab Amos 5. Mengalului Jehovah, mengalului
lomoni rohana jala membangun hubungan yang intim mas jo doat ya mang do inang yang intim ya dohot debata marhite parsaurata dohot ibana. Karena itu tidak setiap orang yang memanggil nama Tuhan, Tuhan ninna. Bongot sogo Tuhan rajao ni debata alai sedo ima akan mangulu rap dohot Tuhani. Alani do amang do inang. Patuduhon mah Tuhan songon pusat ningolutta. Jala jaga mahita asa unang adong na manaluhon debata di bagasan roham. Dia harus menjadi pusat yang utama dan yang terutama prioritas di dalam hidup kita. Jalaodo na yang si memehonota tuak kaya nakota amang dohot inang. Generasi muda sekarang sudah pintar. Malo-malo ate. Setadihita amang do inang. Ninna roha di kandungan pe. Ngamalo halaki holo sorang. Dan dia jari ngamalo. Mereka pintar, mereka hebat, mereka berprestasi. Alai buhado hapor syaonna. Buhado imanna. Buhado spiritualnya. Taida madi zaman sonario namang do ina. Zaman generasi strawberry ninna. Strawberry ulido taida kan bagat menarik. Ale coba jo letak ko kamu jo sadari jo strawberry di luar di meja tabayan pitor malapot do ibana. Langsung dia membusuk. Songoni matai dari partikenon zaman strawberry akayana kotai naking dengan prestasi mereka, dengan karir mereka, alai murah ketika datang persoalan, ketika datang pergumulan di tiki roha maoloni madele dan menyambil jalan pintas dengan mengakhiri hidupnya bunuh diri. Manang ditadi ko di mana? Yesus si palua ibana. Taida masunari amang doina. Daku boto di huriat taha KBP Pondok Bambon molo pertanyaan. Isi do nagumudang ro di pertanyaan ni. Akan apa oso do man ngakalacia? Lansia do kan? Isi nama jabui pertanyaan ini. Akan apa oso do manang lansia? Lansia. Tu dia kenapa oso cari cuan inang pendeta. Mengejar prestasi inang pendeta. Mengejar karirnya inang pendeta. Boha bahenon. Jala hampir sudah huria doon. Songonon amang dohot inang. Sali sabulan dosa pertanyaan sadawi. Sali saminggu. Mau lihate sehali saminggu. Di huriat tarau mangun hanya 2 kali seminggu, bahkan ada sekali 2 kali sebulan dan ada sekali sebulan. Tabayakum mamolo sehali sebulan 10 bulan dohita pertanyaan kan ya dimulai Februari berakhir November. Berarti nama jabui holo 10 halat do 10 kakak. Molo 2 hari sebulan 20 kakak do. HP ruas nasa dawik 300 kakak. Jalai si donarotusi imanaking akalan siya do. Alani do amang dohot inang
Huriatta HKBP Hatopan mengambil tema di bagasan tahunon pengajaran iman di dalam keluarga. Tugas tado namang do inang, tugas nina toras doon. Buhado mengajarkan iman. Mereka dapat pertama sekali di tonga-tonga ni keluarga do, dan di gereja melalui guru sekolah minggu na daon. Dan di parguru malua, alai pertama sekali pendidikan Sema Israel, manang hudul ho, manang modopo, manang merdalani ho, hatahon, hatani debata. Itu kan sen kita ulang anonomi pengajaran iman dalam keluarga tema tahunata. Setiap saat mengajarkan firman Tuhan, masihol mengelului ima debata di bagasan nguluna. So tunggabe kehilangan generasi kita, Huriatta HKBP amang dohot inang. Dan adong berupani kerinduan, nia kasudut naupo sonakanin, dia karagam ni parsauran di tonga-tonga ni Huria. Tapi tayak kaya nakotay. Ya, sehari saminggu, dan tiap hari ate. Tapi tay nasida amang dohot inang. Buhado nasida bukan hanya mengejar prestasi, karena semua prestasi habis tarani itu tidak berguna molo dan mabiar mida debata. Justru itu menjadi ancaman bagi dirinya. Alai molo mangulu nasida di bagasan na mangalului ima Jahoba nakanin, itu akan menjadi berkat baginya. Mangalului prestasi, hapistaran, parbinotuan, karir itu sangat bagus jika dibarengi dengan mencari Tuhan di dalam hidupnya. Tapi itu semua tidak ada gunanya jika kita tidak hidup di dalam Tuhan. Jalan apa dua hon hatani debata paingoton tuhita amang dohot ninang. Parjulu talului Jahoba asa mangulahon ulauta. Mencari Tuhan mendahului pekerjaan bagi Tuhan. Itu naki molotaida sen ayat 14 ayat 15. Salomo akan melakukan tugas besar membangun bait Allah, tetapi sebelum pekerjaan itu dimulai, ia harus lebih dahulu mencari Tuhan di dalam hidupnya. Songona hudok kami daking tidak semata-mata hanya materi. Buado parjolo mangalului debata di bagasan ngeluna. Lau mamuka ulaun na balga pajongjong bagas joro ni debata. Las odo di paingot tuhita amang dohot inang. Didok di Matius onom ayat 30 ya didok di si. Didok amang do inang. Sai jumolo malului hamu harajau ni debata dohot hasitongan na dungi tabahonok kuma akka odeng tuhamu. Unang terbeli ate. So unang terbeli ate mando inang. Perjulu hita mangalului akka odeng dungi mangalului harajau ni di mata daun. Say jumulo ma lului hamu harajau ni di mata. Dohot hasitongan na dungi tabahonon nama akka odeng tuhamu. Akka odeng isudi may. Nga disiha hipason, nga disiga jang niumur, nga disiha moraon, nga disiha sangapon. Akka odeng. Artinya amang dohot ina ketika kita mencari kerajaan Allah, bonusnya adalah akka odengi donaking. Jadi bonus dui.
yang Tuhan berikan kepada kita. Adung bonus. Ada berkat yang diberikan kepada kita ketika kita mencari Tuhan. Jala odo di paingot si Daud tu anak konna si Salomoe. Parjulu jo ya lului jo lomoni rohani Tuhani. Parjulu jo mencari Tuhan. Parjulu jo pasahat diri tu Tuhani. Asa ula nasa ulaunmu. Asa odo di paingot tu hita amang dohot inang. Bagaimana kita mendahulukan Tuhan di dalam setiap pekerjaan, di dalam setiap rencana kita. Gudang raaka rencana-rencana nang tasakapi di bagasan tahun 2020 nomon alay unang pangasahon pikiranmu. Sotong marsahit to. Ya. Ay gudang sahih sonari alani pikiran. Tenang ya Bu, pikirannya tenangkan. Tenang ya Pak, pikirannya. Dokter kita adalah diri kita sendiri. Dokteri holon na mangurupi hita doi. Ya, tapi kembali tu diri ta 50% doi mangubati kita, tapi 50% lagi diri kita sendiri marhite ima pertolongan Tuhan. Alania hamang do inang. Guleng akan namasa dang taratusi pikirata. Jalarang taboto namasa tujuluanon. Songon PKJ op aras dulu sadekan. Tak ku tahu kan hari esok, namun langkahku tegap. Tegap di dokon. Aku bawa tu hari esok. Ya, namun langkahku tegap. Bukan surya ku harapkan, karena surya akan lenyap. Ya, surya itu akan lenyap. Segala yang ada di dunia ini akan lenyap. Tapi aku tegap alaniyaha. Karena masa depanku ada di dalam tangan Tuhan. Ngolutta di tangan ni Tuhan ido amang do ina. Pardalanan ni ngolutta parhusoran ni portibion di bagasan tangan ni Tuhan ido. Ulaun ni Raja Salomo nanay si pasahaton ni ima Raja Daud amanay di tangan ni Tuhan ido. Tuhan berkenan memberi kesempatan itu bagi Salomo. Songonido nang ulauta amang doinan. Banyak mungkin hal-hal yang sudah kita rancang, kita planningkan di tahun 2020 ya, dengan perhitungan, dengan pertimbangan yang sudah hebat, luar biasa, sempurna, ternyata gagal. Ya, alanido parjulu hita mangalului imanaking tapatujulu mangalului Jehovah asa mangulahon ulauta. Napatuluhon ahan yang dipasahat tuhita amang dohot inang. Kita melihat tadi perbue ni ima namangalului Jehovah jupangdo hadameon dohot hamonangan. Ido-dido naking di ayat saplonomi marhite hatani debata ujahami dido songonon disi taringo tu sere perak tumbaga dohot bosi dang habilangan budang na tolehe maho jala ulahon saedonganan ni Jehovah doho jala di ayat saplalu do da Jehovah debata muna madongani hamu jala mardami hamu humali yang dibahen ay nunga pola di pasat ibana aka isi ni tanoi tu bagasan tangaku jalanung nga patao tanoi di adupan ni Jehovah dohot di adupan ni bangsona. Ketika Daud percaya ya bahwa ketika Salomo sungguh-sungguh mencari Tuhan, maka Tuhan akan menyertainya. Jala oddo naking ya songona hudok kami jodoh hita melakukan banyak hal pekerjaan pelayanan tapi lupa hita ima tu debata hidup banda seluja hita tiamang do inang luja hita mangula kaulauta luja hita ima diaka pelayanatta
alai dan tahilalai sebagai sukacita. Alai taida mah perbuena mangalului Jehovah jupang do hadameon, jupang do hasonangan, jupang do lasni roha, jupang do hamonangan. Dipaingot si Daud do di bagasan turpukon naking, ya halak na mangulahon ima mangalului Jehovah naking dapotan hadameon dohot hamonangan do bangso Israeli. Ketika kita mencari Tuhan, ketika kita selalu bersekutu di dalam Tuhan, maka sukacita, kebahagiaan, ya hadameon sonang niroha dapat kita di bagasan ngulutta. Udang di bagasan partikian onamang do inang alani kesibukan, kemacetan Jakarta ini, berangkat pagi pulang malam dengan alasan apa? Membahagiakan keluarga, untuk kebahagiaan anak-anak, mencari cuan. Alita suku joy anak kotai pahuputai yang doinang, apakah dia bahagia? Ya, ai patce jarang donasida pajupang dohot natorasna nagumudang sonari pahupumunai di hamuat ya mang doinang, ya opung nama mengurus merawat akapahupu, ya HP ja mamuna na jolo bah rorot ya nak komuina doate. Ya kita maklumi memang pekerjaan tuntutan pada zaman sekarang. Alai taingot amang dohot inang, jangan alasan mencari kebahagiaan untuk kebahagiaan anak-anak dengan mencari materi yang banyak, tapi mereka tidak bahagia. So bahagia dah sida. Piga hali maho pajupang do natorasmu. Sadari, ya bisa jadi nang cuma 2 kali seminggu ninna. Di luar kota tong karejo kan. Alai dengan media sosial naking. Itu banda dok kami yang manggudang do tarurupi hita. Dengan media sosial kita bisa sekarang berkomunikasi dalam jarak jauh di luar negeri pehita bodoh hita rak martangiang rak marsaur rapatupa pertanyangan manang saat teduh di tongani bagas tabe tidak menghalangi tempat dan waktu kita jalaido nanaeng si ajar hononna melalui tema tahunan HKBP pengajaran iman dalam keluarga tak pakai media sosial tai hamuna di luar negeri anakku sudah pau puku na adong manang di dia jam 8 malam kita harus wajib berdoa bersama hanya 10 menit. Mungkin tidak sampai 10 menit. Buka handphonemu. Semua kita bisa sama-sama berdoa. Alania mang doinang. Talehon mati kita. Talehon marohata sungguh-sungguh mengajarkan firman Tuhan bagi anak kita. Bagi generasi muda asa mangulu todina jala marsihohot mangihuton Tuhani sotong roan non sitaonon parukilon taida zaman senari kompetisi yang semakin ketat maul ni mangaluli parkarejuan senari mang doinang doho senari ekonomi yang tidak baik-baik saja banyak sekarang anak-anak ya tidak mendapatkan pekerjaan apalagi dalam porang senari teh ekonomi kita semakin sulit nanti dengan penutupan sumber minyak ya mungkin nanti akan naik minyak ekonomi semakin ya sulit. Ale buhado hita kuat dalam iman kita terlumubi aka generasi muda bahwa hidup kita masa depan kita ada di dalam tangan Tuhan. Amin martangiang mahita. Tuhan Jehovah di bata amanami namarhabangsa di Banua Gicang mauliate di pasahat rohanami Tuhan di luaso hami marsaur marhite-hite hatam marhite tangiang nami marhite edde pujian nami di bagasan perminggon nami di bagasan sadarion Tuhan di bata amanami di botohodo tutu ahana adong di bagasan rohanami
nadong di bagasan pikiran nami, kesungguhan nami Tuhan, mangalului ho, di bagasan ngulu nami, dadaholan di parsauran nami di tengah di bagas jorom, alay di parsauran nami siganup hari Tuhan, diragamnya ka ulaon nami, diragamnya ka parsauran nami, manang di dia pehami Tuhan, naing manyan hohu patujolo hami, cala totong hami gabi akan nama biar midaho, ala dihodo Tuhan masa depan nami, parhusoran ni ngulu ni portibion, doho sengoni Tuhan, di bagasan tanganmu do nang ngulu masa depan niya kenakon nami, pasu-pasu mahatamon Tuhan, asa marhite-hite hatam, bohi mamergogo hami, makirim hami, manuruson pardalanan ni ngulu nami, pasu-pasu manang sudia karuas ni huriam, na met-met na magudang, na matua, diragam niya ka pergumulan, diragam niya ka parukilon na sida, urupi na sida, pamonang na sida di bagasan parukilo ni mardongaton ho, songon niya kaya nakon ni huriam, natongon sedang mangadopi ujian, dono lalaw mangadopi ujian semester, mulai tingkat SD, SLTP, SLTK, bahkan perguruan tinggi, homa namang lehon dinasida habis sukon, doho rohan na ulo marsiajar Tuhan, asa marhite-hitei, boy lam patibohon parbinotoan na sida, patibohon akka parsikola na sida, tuaka ari na naingro, cala proses may dinasida Tuhan, lahom raih impian doho cita-cita na sida, songoni harapan niya kanatoras, songoni Tuhan dia karuas ni huriam, natongon di bagasan parsahiton, tuhohu pasat hami Tuhan, manang di dia pinasida dirawat, dalam pengobatan, dalam penyembuhan, dalam pemulihan, bahkan mungkin hami na pungudison di bagasan parsahiton hami, cama pamatang ni sudia karuas ni huriam, asa marhite-hite ima pangatoyonmu dinasida, mangalehon hamamalum, dohot hadamion dinasida Tuhan, pos ni roha totong, menjalani segala pengobatan, pemulihan, penyembuhani, asa hisar di hilalan sida pamatang nasidai, jalaboy nasida mulak muse, mangulahon akka ulaon, dohot tuaka parsauran na maragami. Tuhan di bata ama nami, marningot hami dia kadongan nami na marlas ni roha, di bagasan minggu-mingguon, imana merayakan ulang tahun kelahiran, merayakan ulang tahun perkawinan, tabayonmu ari-ari nasida, tabayonmu ragamnya kapasu-pasum, naso habilangak kami Tuhan, marhite-hite, ima gajang ni umur dohot hahi pasoni, lam ragam do penanang si idaon nasida, lam ragam do penanang si jalon nasida, di tonga-tonga ni ngulu na marsah sahalak, songoni marke keluarga di bagasan na merayakan ulang tahun ni, pahot pardongan saripon nasida, na nirahut di bagasan holong nasiako, Tuhan di bata ama nami, sudehami Tuhan tuho mahupasat hami, jaka ulaon nami di bagasan sa minggu tujulon, asaho madongani hami, nang tu akka ari na mangihu Tuhan, tarpuji maguarmu alaniasi dohot dengan ni basam, mangasahon guar ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus, martangia kami tuho. Amin. Tapuji matuhata, maredehita, sian buku ede nomor 772 ayat sada dohot ayat na mangihut laos tapasahat ma amplop ucapan syukur bulanatta. Tuhan paturida lagi
Tai dehon ayat na mangihut, laos jongjong mahita sa luhut na. Tuhanku dong paturina langit. Tuhanku dong patiulang kaki. Upasang diriki tutangan haki. Tuhanku dong patiulang kaki. Tatangyakon mapiliata, ale debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut selehon-lehon na dinggan, dohot na saulibasan na moliutus, hupasatami masian na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho, say jalo megabe uap na husus di julum, pasu-pasu majala ramoti, asa huparhasea kami pilihanon, pati bulhon harajan muri tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni selehon-lehon mi tuhami. Asalam gergir hami madok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana nilehon mi tondiro di pamanganku. Osadon kogaki nulis selalu Alea manami na di Banua Gijang, say penorbadia maguarmu, sero maharajaunmu, sesaut molomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesa madosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami, unak kami togihon tu pangucunan, palua mahami sian pangago. Ai hodona puna marajaon dohot agung puhun rodi hasang apon saleleng Mula mahamu di bagasan dame, jalo-jalo hamuma pasu-pasu sian tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabuhina tuho, jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabuhina tuho, jala di pasaurhon ma damena tutodim. Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Di sini? Oh, di sana.